en caso de bruxismo, para aliviar estrés, ellos muerden demasiado fuerte, con fuerza. Y por eso, con algunos tipos de ejercicio. Y cuando tenemos algunos estrés, para moverse el cuerpo puede aliviar, quitar el estrés. Pero la gente, si por ejemplo muy ocupado, trabajo mucho, no hay tiempo para hacer ejercicio o moverse el cuerpo. En este caso, mientras duermen, ellos eh, y hace bruxismo para morder de estrés o aliviar el estrés. Pero y después de mucho tiempo con este problema, a veces